Carwyn Jones yw person sydd ar y radio. Dwi ddim yn gwybod o gwbl. Dwi'n yn gwybod unrhyw beth amdano nhw, unrhyw beth amdano fo neu hi, neu beth mae'n neud. Sgen i ddim syniad pwy yn y byd ydi o, byth di clywed amdano fo am fy mywyd o blaen. Carwyn Jones yw prif weinidog Cymru, a mae yn y plaid llafur. Mae'n gwneud gwaith i... David Cameron. Dwi'n gwybod pwy yw David Cameron. Yn fy marn i, mae'n un o'r dynion mwyaf afiach yn y byd. Rwy'n credu bod David Cameron Mae'n prif weinidog Lloegr a mae'n cymryd arian o'r pobl sydd ddim hefo lot o arian a roi o i'r pobl sydd gyda lot o arian yn barod. A mae'n neud the rich richer, basically. Os o'r baban Iesu wedi cael ei enni heddiw, sy'n ni'n dod â teddy a onesie fluffy. Bydde fi'n mynd â cardyn ag fel tenor neu beth, dwi'n meddwl, ie. Dillad. Fel dyngris fach. Pan fydd o'n hun, bydde o'n gallu prynu fel car neu beth. Dyna beth dwi'n meddwl. So ni'n mynd i prynu'r dyngris o peacocks. Byswn i ddim yn rhoi unrhyw anreg iddo fo, achos dwi ddim yn meddwl bod un person yn mwy special na rhywun arall. Mae pawb yr un peth a mae neb yn mwy special na pobl arall. Felly mae rhywun arall yn well na rhywun arall yn gwneud pethau gwahanol. Ond dwi'n meddwl bod Iesu'n special just achos falle mae o'n fab ddiw. Fi ddim yn meddwl hwnna o gwbl. Dillad fel het bobli, achos dwi'n meddwl bod babis yn edrych yn ffynnu efo het boblis. So, dwi eisiau gwisgo fy ni as i gris efo het bobli. Dwi wedi clywed am foduriad, oherwydd mae fel bombs a pethau, maen nhw yn dod drosodd i gwledydd eraill jyst i bod yn saff. Dwi'n meddwl dyle pobl gadael nhw trwyddo, achos so nhw'n neud ddim byd. Dwi'n teimlo'n sori jyst yn nhw hefyd, achos maen nhw wedi gadael pob peth maen nhw erioed wedi cael gyda nhw, a jyst i mynd i lle hollol newydd, ble maen nhw ddim yn gwybod be maen nhw'n deud a pob peth, a maen nhw fel plant 5 oed a ni'n dysgu iaith gwahanol. Just fel na pan maen nhw'n 5 oed ag mae fel ni'n dysgu fel Japanese neu rhywbeth fel yna. Pan fyddai i'n fawr, dwi eisiau bod yn famous yna. Rydw i'n moyn bod yn celebrity pryd fi'n hynna, a fi moyn bod yn actor a cael lot o arian a bod yn millionaire. Fel pwy? Fel Simon Cowell. Dwi'n mynd i gwisgo ffrogiau sy'n sparkly a jeans sy'n really cool. Mae Simon Cowell mae fe'n gwisgo trowsus lan ar bwys belly button a mae fe'n fi licio hairstyle. Fyswn i fod yn canodd neu fashionista. Pan rydw i'n hynna, rydw i moyn i bod yn doctor, oherwydd ti'n gallu helpu pobl os nhw'n sala. Os sa'n really becsos, mae'n rhywbeth really fel gros, oherwydd bydd ti'n gallu helpu pobl a ti'n cael lot o arian i pryd i'n hynna, falle get ti bod yn rich. Fangreg gorau ges i oedd 2 ticket i fynd i concerts Olimers. Ges ti 2 ticket? Ges i'n ffrind efo fe. Nes ti beth dweud?
Pryd oedd hwnna? Dolwg dotha. Angel yw fel person sy'n hedfan mewn rhyw fath o ffrogwyn efo adenydd sy'n rhan o stori'r geni. Angel ydy fel person sy'n fel cael ring rownd ei ben. Fyswn i hoffi bod yn anel achos dwi'n gallu fflio. Maen nhw'n gallu dianc yn quick.